Aku anak setan, tubuhku bau menyan, karena ibuku ratu siluman. Semenjak aku bayi, selalu diberi tai, makanan bergizi dan imunitas. Berat badanku ditambah batu. Gimana kabar kalian setelah lebaran, woi? Sedih? Iya. Tidak punya duit? Iya. Sama aku juga. Ada kata penyemangat buat kalian. Tetap menyerah, jangan semangat, karena kita gak punya duit. Bruh.